Der zweite Teil unseres heutigen Programms besteht zur Gänze aus der von Thomas vertonten Fassung der englischen Ballade The Rime of the Ancient Mariner von Samuel Taylor Coleridge aus dem Jahr 1798. Diese Ballade vom alten Seemann erzählt eine unfassbar dramatische Geschichte, aber ihre Kernaussage ist eine zentrale Botschaft der Menschlichkeit. Respektiere alles Leben. Dieses herausragende Gedicht der englischen Romantik hat nicht nur die englische Sprache verändert, sie dient auch seit langer Zeit als Folterinstrument für englischsprachige Schüler, vergleichbar der Glocke oder der Bürgschaft bei uns. Und sie wurde in unzähligen anderen Werken verarbeitet, vom Roman Frankenstein über die Simpsons bis zur musikalischen Bearbeitung durch Iron Maiden. Letzteres war der Ursprung für Thomas' Idee, diese Ballade zu vertonen. Viele Zitate sind auch in den Alltag eingegangen, so etwa das Bild I shot the Albatros, das dafür steht, fahrlässig Unglück zu verursachen. Ein paar weitere Beispiele und sonstige Informationen könnt ihr dem Programmheft entnehmen. Die Ballade besteht aus 7 Teilen. Jeder Teil wird mit einer Inhaltsangabe eingeleitet, um die poetische Bildsprache zumindest auszugsweise zu erläutern. Übrigens ein Hinweis für Spezialisten, die die Ballade genauer kennen und vielleicht manche Stellen in anderer Erinnerung haben. Es gibt mehrere Textversionen, da Coleridge selbst die Ballade mehrfach überarbeitet hat. Wir wünschen gute Unterhaltung und beginnen nun mit Teil 1 dieser fantastischen Geschichte. Ein alter Seemann hält einen Hochzeitsgast an. Der Hochzeitsgast ist verärgert, denn er ist ein naher Verwandter des Bräutigams und will das Fest genießen. Der alte Seemann hält ihn mit seiner dürren Hand fest. Da war ein Schiff. »Lass mich los, graubärtiger Verrückter«, ruft der Hochzeitsgast. Der alte Seemann lässt ihn los und fixiert ihn mit seinen glühenden Augen. Der Hochzeitsgast kann nicht anders, als zuzuhören. Das Schiff wurde mit Jubel verabschiedet. Mit Freude fuhren wir den Hafen hinaus, an Kirche, Hügel und Leuchtturm vorbei. Wir segelten nach Süden. Die Sonne stand jeden Tag höher über dem Mast. Da zieht die Braut mit ihrem Gefolge an ihnen vorüber, aber der Hochzeitsgast hat keine Wahl, als weiter zuzuhören. Der alte Seemann erzählt weiter. Nach bereits langer Reise kamen sie in einen Sturm, der sie gegen den Südpol trieb. Wie jemand, der gebeugten Hauptes seinem Feind entfliehen will und doch auf dessen Schatten tritt, flog das Schiff weiter und weiter nach Süden. Dann kam Nebel und Schnee, es wurde sehr kalt. Ein Eisberg, hoch wie der Mast und grün wie ein Smaragd, zog vorbei. Keine Seele war zu sehen, nur Eis, überall. Es krachte, fauchte und heulte. Sie fürchteten, am Eis zu zerschellen, als sich ein Albatros zu ihnen gesellte. Sie begrüßten ihn, als wäre er eine Christenseele. Er blieb beim Schiff und ließ sich von den Matrosen füttern. Da zerbrach das Eis mit lautem Donner. Der Steuermann brachte sie aus der Gefahr. Dann drehte sich auch der Wind. Das Schiff kam wieder auf die offene See hinaus. Der Albatros folgte ihnen weiter. Er hörte auf jeden Ruf der Matrosen. Er saß auf Tau oder Mast 9 Nächte lang. Da stockte der alte Seemann in seiner Erzählung. Der Hochzeitsgast fragte ihn, warum er nicht weiterspreche, warum sein Blick so verstört sei. Der alte Seemann sagte schließlich, mit meiner Armbrust habe ich den Albatros getötet.
those doors are open wide, and I am next of kin. The guests are at the feast, is set, mayst hear the merriment. He holds him with his skinny hand. There was a ship, quoth he. Hold off on hand, me greybeard looneth, soon his hand dropped he. He holds him with his glittering eye, the wedding guest stood still, and listens like a 3-year child, a mariner his will. The wedding guest sat on a stone, he cannot choose but hear. And thus spake on that ancient man, the bright-eyed mariner. The ship was cheered, the harbor cleared. Merrily did we drop. Below the kirk, below the hill, below the lighthouse top, the sun came up upon the left, out of the sea came he, and he shone bright, and on the right went down into the sea. Higher and higher every day, till over the mast at noon, the wedding guest here beat his breast, for he heard a loud bassoon. The bride hath paced into the hall, red as a rose's she. Nodding her heads before her goes the merry minstrel see. The wedding guest he beat his breast, he cannot choose but hear. And thus spake on that ancient man, the bright-eyed mariner. And now the storm blast came, and he was tyrannous and strong. He struck with his overtaken wings, and chased the south along. With sloping masts and dipping prow, as who pursued with yell and blow, still treads the shadow of his foe, and forward bends his head. The ship drove fast, loud roared the blast, the southward we fled. Now there came both mist and snow, and it grew wondrous cold, and ice must high came floating by, as green as emerald. And through that rift the snowy cliffs did send a dismal sheen. No shapes of men, no beasts we can, the ice was all between. The ice was here, the ice was there, the ice was all around. It cracked and groaned and roared and howled like noises in a swoon. At length it crossed an albatross, for the fog it came. As if it had been a Christian soul, we hailed it in God's name. It ate the food it never had eaten, and round it flew. The ice did split with a thunder fit, the helmsman steered us through. The good south wind sprung up behind, the albatross did follow. And every day for food or play came to the mariner hollow. Mist or cloud or mast or shroud, it purged for vespers night.
the white moonshine. God save the ancient mariner from the fiends that plague thee thus. Why look'st thou so? With my crossbow I shot the albatross. Die Sonne ging nun wieder auf der rechten Seite des Schiffes auf und auf der linken Seite unter, da sie nach Norden segelten. Der gute Wind aus Süden blies weiter, aber kein süßer Vogel folgte ihnen oder kam beim Ruf der Matrosen. Die Matrosen fingen zu diskutieren und bald zu streiten an. Die einen sagten, der alte Seemann hätte eine höllische Tat vollbracht, er hätte den Vogel erschossen, der den guten Wind gebracht hat. Die anderen sagten, nein, ein Albatros bringe Unglück, er bringe Nebel und schlechtes Wetter, es war gut, ihn zu töten. Dann flaute der Wind immer mehr ab, sie kamen nicht mehr weiter. Die Sonne brannte unbarmherzig jeden Tag auf sie herab. Sie waren in einem stillen Meer, in das noch nie jemand zuvor gekommen war. Sie sprachen nur mehr, um die beängstigende Stille des wind- und wellenlosen Meeres zu brechen. Die Sonne stand unbarmherzig heiß und rot wie Kupfer über dem Mast. Tag für Tag waren sie hier gefangen, ohne Windhauch und ohne Bewegung, wie ein gemaltes Schiff auf einem gemalten Ozean. Überall war Wasser und dennoch schrumpfte das Holz der Bordwände vor Hitze. Überall war Wasser und doch hatten sie keinen Tropfen zu trinken. Sie begannen faulige, schlammige Kreaturen im Meer zu sehen und in der Nacht grün, blau und weiß brennendes Totenfeuer. Und in ihren Träumen verfolgte und plagte sie ein Geist, der weder lebend noch tot noch ein Engel war. Dem Verdursten nahe klebte ihre Zunge am Gaumen, wie wenn Ruß in ihrem Munde gewesen wäre. Sie konnten nicht mehr sprechen, aber sie konnten handeln. Um den alten Seemann als den Schuldigen ihres Schicksals zu kennzeichnen, hängten sie ihm mit bösen Blicken den toten Albatros um den Hals. The sun arose upon the right, out of the sea came he, still hid in mist, and on the left went down into the sea. And a good south wind still blew behind, but no sweet bird did follow. No rainy day for food or play came to the mariner's heart. And I had done a hellish thing, and it would work and woe. For all the bird I'd killed a bird that made a breeze to blow. Ah, wretch, said they, the bird to slay that made a breeze to blow. Nor did nor red like God's own head, a glorious sun oppressed. Then all the bird I'd killed the bird that brought the fog and mist. 'Twas right, said they, such birds to slay that bring the fog and mist. The fair breeze blew, the white foam flew, the furrow followed free. We were the first that ever burst into
to the silent sea. Down dropped the breeze, the sails dropped down. 'Twas sad as sad could be, and we did speak only to break the silence of the sea. All in the hot and copper sky, the bloody sun at noon. Right up above the mast it stand, no bigger than the moon. Day after day, day after day, we stuck no breath, no motion, as idle as a painted ship upon a painted ocean. Water, water, everywhere, and all the boats did shrink. Water, water, everywhere, no any drop to drink. Oh Christ, that how this should be. Slimy things that crawl with legs upon the slimy sea. About in reel and rot, the death fires danced at night. The water like a witch's oil, burnt green and blue and white. And some in dreams are sure it were of the spirit that plagued us so. 9 fathom deep yet followed us from the land of mist and snow. And every tongue through water the rot was withered at the root. We could not speak no more than if we had been choked with soot. Oh, well a day, what evil looks had I from old and young. Instead of the cross, the albatross about my neck was hung. Es verging noch lange Zeit, in der sie unter dem unstillbaren Durst litten. Mit glasigen Augen schauten sie auf das endlose Meer. Da erblickte der alte Matrose einen kleinen Fleck in der Ferne, der immer näher kam. Der Fleck wurde zum Nebel, dann nahm er Gestalt an. Mit trockenem Gaumen und blutleeren Lippen schauten alle hin. Da erkannte der alte Matrose, was es war, biss sich in den Arm und saugte das Blut auf, um schreien zu können. Ein Segel! Es ist ein Segel! Sie weinten vor Freude, noch mehr als der alte Seemann rief, dass das Segel nicht mehr drehe, sondern auf sie zukomme. Aber es folgte das Grausen, denn sie erkannten die Unmöglichkeit, dass sich ein Segelschiff ohne Wind auf sie zubewegte. Die Sonne stand tief über dem Meer hinter diesem Schiff, das da auf sie zukam. Da sahen sie, dass die Sonne feuerrot durch dieses Schiff durchschien, weil es nur mehr ein Gerippe war.
Die Segel des Schiffes glänzten in der Sonne wie Spinnfäden, seine Rippen glichen Gitterstäben. Dahinter erblickten sie zwei Gestalten, der Tod und seine Frau, die auch der Albtraum des Lebens im Tod genannt wird. Diese Frau schaute zu ihnen, mit roten Lippen und goldenem Haar, mit Haut weiß wie von einer Aussätzigen. Ihre Kälte stockte das Blut der Lebenden. Als das Schiff näher kam, sahen sie, dass die beiden ein Würfelspiel um das Leben der Mannschaft spielten. Die Würfel fielen und die Frau des Todes schrie: Ich habe gewonnen. Da versank die Sonne hinter dem Meer. Es wurde Nacht. Das Geisterschiff verschwand. Angst überkam sie. Das Gesicht des Steuermanns war weiß vor Furcht, als nur mehr der Mond und von seinem Schimmer scheinende Tautropfen Licht gaben. Ein Mann nach dem anderen schaute den alten Seemann an und verfluchte ihn mit den Augen. Dann fielen alle 200 Männer, einer nach dem anderen, leblos zu Boden. Ihre Seelen verließen die Körper. Sie flohen zu Glück oder Verdammnis. Und jede einzelne Seele, die am alten Seemann vorbeizog, zischte wie die Sehne seiner Armbrust. Time each throat was parched and glazed each eye. Weary time at glazed each weary eye. Looking westward I beheld a something in the sky. At first it seemed a little speck, then it seemed a mist. It moved and moved and took at last a certain shape I wist. Speck and mist, a shape I wist, and still it neared and neared. As if it touched the water sprite, it plunged and tucked and veered. With throats unslaked, with black lips baked, we could not laugh nor wail. Throughout the rot all damp we stood, I bit my arm, I sucked the blood, and cried, a sail, a sail. With throats unslaked, with black lips baked, agape they heard me call. Crazy they for joy did grin, and all at once their breath drew in. Stay were drinking up. Cease, I cried, she tacks no more, here to work as we. Without a breeze, without a tide, she steadies with upright keel. Western wave was all aflame, day was well nigh down, almost upon the western wave rested a broad bright sun. When a strange shape drove suddenly betwixt us and the sun. And straight the sun was flecked with bars, and in smother sanders grace. As if through a dungeon grate he peered with broad and burning face. Alas, thought I, my heart beat loud, how fast she nears and nears. And those essays that glance in the sun like restless gossamer ears, are those her ribs through which the sun did peer as through a grate. And is that woman all her crew? Is that a death? And all that too is that woman's mate. Her lips were red, her looks were free, her locks were yellow as gold. Her skin was white as leprosy, the night and the life in death was she, her thick man's blood with cold. The naked hawk alongside came, the twain were cast in dice. The game is done, I've won, quoth she, and whistles thrice. The sun's rim dips, the stars rush out, at one stride comes the dark. With furred whisper over the sea of shot, the spectre bark.
the tide is up. Feel my heart as it cut, my life not seem to sit. The stars are dim and thick, the night the steersman face by his lamp faint white. From the seas that you did trip till climb above the eastern by the haunted moon with one bright star within the nether tip. One after one by the star-dark moon, too quick for grown or sun. Each turned his face with a ghastly pang and cursed me with his eye. 4 times 50 living men, and I heard no sigh, no groan. With heavy thump, a lifeless lump, they dropped down one by one. The souls did from their bodies fly, and they fled to bliss so warm. And every soul it passed me by like the whiz of my crossbow. Der Hochzeitsgast fürchtete, dass auch der alte Seemann gestorben war und dass ein Geist zu ihm redete. Er fürchtete sich vor der dürren Hand und den glühenden Augen des alten Seemanns. Der beruhigte ihn aber, er wurde verschont, wenn auch sein Schicksal nicht viel besser war. Er war allein auf weiter See, kein Heiliger tröstete seine Angst. Die gesamte Mannschaft lag tot um ihn herum, nur Tausende und Abertausende schleimige Kreaturen im Wasser und er selbst lebten weiter. Er versuchte zu beten, aber nicht mehr als ein böses Flüstern entkam ihm. Er schloss die Augen, aber Himmel und See lagen wie eine Last auf seinen Lidern. Der kalte Schweiß schmolz von den Gliedern der Toten. Er konnte ihre letzten, ihn verfluchenden Blicke nicht vergessen. Der Fluch eines weisen Kindes kann zur Hölle schleppen, aber schlimmer noch ist der Fluch aus den Augen der Toten. Er sah diesen Fluch 7 Tage und 7 Nächte, und doch konnte er selbst nicht sterben. Als dann wieder der Mond aufging und die Sterne dazu, erschien das Meer wie von Reif bedeckt. Dort, wo der Schatten des Schiffes auf das Wasser fiel, war es, als ob es rot und fürchterlich brannte. Aber darüber hinaus erblickte er wieder die Wasserkreaturen, die ihm so schleimig und teuflisch vorgekommen waren. Und er erkannte ihre Schönheit, ihre Farben, im Mondlicht wie umspielt mit Elfenschein. Keine Zunge hätte diese Schönheit des Lebens beschreiben können. Eine Quelle der Liebe floss aus seinem Herzen und er pries ihre Anmut. Und die Heiligen erbarmten sich seiner. In diesem Moment konnte er wieder beten und von seinem Hals fiel der Albatros und sank, schwer wie Blei, ins Meer. I feel the ancient mariner. I feel the I feel thy skinny hat and the wild long and lank and brown as is the Red Sea sand.
I fear thee, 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 and thy glittering eye. I fear thee, I fear thee, Now skinny and so brown, fear not the wedding guest, his body dropped not down. Alone, all alone on a wide sea. Never a saint took pity on my soul in agony. The many men so beautiful, and they all there did lie, and 1,000 slimy things lived on, and so did I. I looked upon the rotting sea and drew my eyes away. I looked upon the rotting deck, and there the 8 men lay. I looked to heaven and tried to pray, but never a prayer had gushed. A wicked whisper came and made my heart as dry as death. I closed my lips and kept them close, and the walls like pulses beat, for the sky and the sea, and the sea and the sky lay like a load on my weary eye. The dead were at my feet. The cold sweat melted from the limbs, nor rot, nor reek did they. The look with which they looked on me had never passed away. An orphan's curse would drag to hell a spirit from on high, but oh, more horrible than that is the curse in a dead man's eye. 7 days, 7 nights, I saw that curse, and yet I could not die. The moving moon went up the sky, nowhere did I bide. Softly she was going out, a star or two beside. Her beams bemocked the sultry May, like April hoar-frost spread. But where the ships huge shadow lay, the charmed water burned always still and awful red. Beyond the shadow of the ship I watched the water snakes. They moved in tracks of shining white, and when they reared, the elfish light fell off in hoary flakes. Within a shadow of the ship I watched a rich attire, blue glossy green and velvet black. They coiled and swam, and every track was a flash of golden fire. Our happy living things, no tongue their beauty might declare. A spring of love gushed from my heart, and I blessed them unaware. Sure, my kind saint took pity on me, and I blessed them unaware. The self-same moment I
I could pray, from my neck so free. The albatross fell off and sank like lead into the sea. Der alte Seemann konnte endlich wieder schlafen und er pries die heilige Maria für dieses sanfte Geschenk des Himmels. Er träumte, dass die Eimer am Deck voll von kühlem Tau wären und als er aufwachte, fiel endlich Regen. Er spürte das Wasser an Lippen, Gaumen und Kleidern. Es war ihm, als hätte er im Traum getrunken und er trank noch weiter. Er stand auf und ging so leicht, dass er meinte, er wäre im Schlaf gestorben. Da kam Wind auf, Taue und Segel bewegten sich. Es war, als wäre der Himmel lebendig. Regen strömte aus einer schwarzen Wolke herab, der Mond schien an ihrer Ecke. Da brach die Wolke auseinander, Blitze stürzten wie ein Fluss aus ihr herunter. Der Wind erreichte das Schiff nicht, dennoch bewegte es sich. Die Toten gaben ein Stöhnen von sich, sie regten sich und standen auf. Nicht sprechend und mit reglosen Augen begannen sie ihre Posten einzunehmen und das Schiff zu steuern, das sich immer noch ohne einen Wind zu spüren fortbewegte. Neben ihm selbst stand sein Neffe, wortlos, und sie zogen gemeinsam an einem Seil. Den Hochzeitsgast überkommt wieder die Angst. Der alte Seemann beruhigte ihn. Nicht die Seelen dieser Untoten kamen über ihn, sondern gesegnete Geister. Beim Morgengrauen hörte die Mannschaft zu arbeiten auf und umringte den Mast. Süße Melodien kamen aus ihren Mündern, bald wie das Zwitschern von Vögeln, bald wie ein Orchester, bald wie Engelsgesang. Dann wurde es wieder ruhig. Nur die Segel gaben noch bis mittags Töne wie ein sanft fließender Bach von sich. Bis zum Mittag fuhr das Schiff weiter, ohne Wind, getrieben von unsichtbarer Hand. Dann stand es still. Plötzlich bewegte es sich wieder, diesmal aber zitternd und unruhig. Es setzte zurück, dann nach vorn, dann sprang es wie ein scheuendes Pferd. Dem alten Seemann schoss das Blut in den Kopf. Er wurde ohnmächtig. Wie lange er dort lag, wusste er nicht. Als er aufwachte, hörte er zwei Stimmen, dämonische Geister, die sich über ihn unterhielten. Der eine fragte: Ist das nicht der Mann, durch dessen grausamen Bogen der Albatros getötet wurde? Die Geister liebten diesen Vogel und der Vogel liebte den Mann, der ihn erschoss. Der andere Geist antwortete mit sanfterer Stimme: Dieser Mann hat bereits dafür gebüßt und er wird noch mehr Buße erleiden. Sleep, it is a gentle thing, beloved from pole to pole.
Mary Queen of praise beginner, she sang the gentlest hymn from heaven. It's written to my soul. The silly buckets on the deck that had so long remained, I dreamt that they were filled with you, and when I woke it rained. My lips were wet, my throat was cold, my garments all were dank. Sure, I had drunken in my dreams, and still my body drank. I moved and could not feel my limbs, I was so light almost. I thought that I had died in sleep and was a blessed ghost. And soon I heard a roaring wind that did not come near, but when it sounded shook the sails that were so thin and sere. The upper air burst into life, and 100 fireflies sheen. To and fro we hurried about, to and fro and in and out, the warm stars danced between. And the coming wind did roam along, the seas did sigh like sedge, and the rain poured down from one black cloud, the moon was at its edge. The thick black cloud was cleft and still the moon was at its side. Like water shot from some high crag, lightning fell with never a jag, a river steep and wide. Around we never reached the ship, yet now the ship moved on. Beneath the lightning and the moon, the dead man gave a groan. They groaned, they stared, they all uprose, nor spake, nor moved their eyes. It had been strange, even in a dream, to see no dead men rise. The helmsman steered, the ship moved on, yet never a breeze up blew. The mariners all can work their ropes where they were wont to do. They raised their limbs like lifeless tills, we were a ghastly crew. The body of my brother's son stood by me knee to knee. The body and I pulled at one rope, but he said not to me. I fear the ancient mariner become the wedding guest. 'Twas not those souls that fled in pain which to the courses came again, but a troop of spirits blessed. For when it dawned, it rocked their arms and clustered round the mast. Sweet sounds rolled slowly through the mouths and from the bodies passed. Around flew each sweet sound and darted to the sun. Slowly sounds came back again and mixed now one by one. Sometimes dripping from the sky, I heard the skylark sing. Sometimes the little birds, they ought to seem to fill the sea and their sweet jargoning. And now it's all like instruments, not like a lonely flute. And now it is an angel song that makes the heavens be mute. It ceased, yet still the sails made on, and the pleasant noise still new. A noise like of a hidden brook in a leafy month of June, that the sleeping woods all night sing the quiet tune. Till noon we quietly sailed on, yet never a breeze did breathe. Slowly and smoothly went the ship, moved onward from beneath. Under the key line far and deep from the land of mist and snow, the spirits lit, and it was he that made a ship to go. Sails at noon left off the tune, and the ship stood still also. Sun right up above the mast that fixed her to the ocean. In a minute she can steer with short uneasy motion. Backwards and forwards half a length with a short uneasy motion. And like a pawing horse let go, she made a sudden bound. It flung the blood into my head, and I fell down in a swound. Along in that same fit I lay, I have not to declare, but ere my living life returned, I heard in my soul discern two voices in the air. Is it he, quoth one, is this the man by him who died on cross? With his cruel bow he laid full low the harmless albatross. Spirit abideth by himself in a land of mist and snow. He loved the bird and loved the man who shot him with his bow. The other was a softer voice, as soft as honeydew, quoth he, the man hath penance done, and penance more will do.
Die beiden Geister unterhielten sich weiter. Der eine sagte: Sprich weiter und sag mir, was treibt das Schiff an, dass es so schnell nach Norden treibt? Der andere antwortete: Der Ozean liegt still wie ein Sklave vor seinem Herrn und schaut den Mond an, der ja das Meer lenkt. Aber wie kann das Schiff so schnell fahren ohne Wellen und Wind? Die Luft wird vor ihm durchschnitten und schließt sich dahinter wieder. Fliehe, Bruder, sonst ist es zu spät, bevor der Seemann aus seinem Traum erwacht. Der alte Seemann erwachte, das Schiff fuhr weiter. Der Mond war hoch. Die Toten standen um ihn herum und fixierten ihn mit Augen aus Stein. Der Fluch, mit dem sie starben, war nicht verschwunden. Der alte Seemann konnte sich nicht von ihnen abwenden und er konnte auch nicht beten. Plötzlich war der Bann gebrochen. Er schaute aufs Meer, sah aber nichts mehr von den Kreaturen im Wasser. Er stand wie einer, der einsam und voller Furcht wandert und weiß, dass ein grausamer Feind dicht hinter ihm folgt. Da spült der Wind auf seine Haut, der weder Geräusch noch Wellen machte. Er mischte sich seltsam mit seiner Angst, fühlte sich aber wie ein Frühlingsgruß an. Das Schiff fuhr schnell und doch sanft. Und er sah, konnte es wahr sein, einen Leuchtturm, eine Kirche, einen Berg. War das seine Heimat? Er betete unter Schluchzen: Gott, lass mich wach sein oder für immer schlafen. Die Hafenbucht lag klar und eben wie Glas vor ihm. Der Mond beleuchtete Steine und Kirche, auch den Wetterhahn am Kirchturm sah er. Da erhob sich von dem Schiff Gestalten, rote Schatten. Als er wieder aufs Deck schaute, oh Gott, da sah er die Körper der Toten liegen, über jedem ein Feuerengel, der ihm zuwinkte. Keinen Laut gaben sie von sich, aber die Stille sank wie Musik in sein Herz. Und bald hörte er das Geräusch von Rudern und einen Gruß. Er sah ein Boot herankommen mit Kapitän und Bootsjungen. Gott im Himmel, das war eine Freude, die auch die Toten nicht zerstören konnten. Er sah und hörte einen Dritten, einen Eremiten, der laut göttliche Hymnen sang, die er in seinem Wald erdichtet hatte. Dieser würde seine Seele heilen und das Blut des Albatros von ihm waschen. Thy soft response renewing. What makes that ship drive on so fast? What is the ocean doing? Still as a slave before his lord, the ocean had no blast. His great bright eye most silently up to the moon is cast. If he may know which way to go, for she guides him smooth or grim. See, brother, see how graciously she looketh down on him. Why drives on the ship so fast without a wave or wind? The air is cut away before and closes from behind. Fly
fly, brother, fly, more high, shall we be belated? For slow and slow that ship will go, and a mariner's trance is abated. I woke when we were sailing on as in a gentle weather. It was night, calm night, the moon was high, the dead men stood together on the deck for a charnel dungeon fitter. All fixed on me their stony eyes that in the moon did glitter. Which they died and never passed away. I could not draw my eyes from theirs, nor turn them up to pray. Now this spell was snapped once more. I feel the ocean green. Look far forth, yet little saw. What has that been seen? Like one on a lonesome road doth walk in fear and dread, and having once turned round walks on, and turns no more his head, because he knows a frightful fiend doth close behind him tread. Soon I breathe a wind on me, no sound, no motion made. Its path was not upon the sea, it rippled or in shade. It raised my hair, it fanned my cheek like a meadow gale of spring. It mingled strangely with my fears, yet it felt like a welcoming. Swiftly, swiftly flew the ship, yet she sailed softly too. Sweetly, sweetly blew the breeze on the lonely blue. Dream of joy, is this indeed the light of top I see? Is this the hill, is this the kirk, is this mine own country? We drifted over the harbor bar, and I with sobs did pray. Oh, let me be awake, my God, or let me sleep away. The harbor bay was clear as glass, as smoothly it was strewn, and on the bay the moonlight lay in a shadow of the moon. The rock shone bright, the kirk no less, that stands above the rock. The moonlight steeped in silentness, the steady weathercock, and the bay was white with silent light, till rising from the stain, full many shapes that shadows were in crimson colors came. A little distance from the prow, those crimson shadows were. I turned my eyes upon the deck, oh Christ, will I saw there. Each corse lay flat, lifeless and flat, and by the holy room
And I'll light a seer of man on every course there stood. The seer of man, each waved his hand, it was a heavenly sight. They stood as signals to the land, each one a lovely light. This seer of band, each waved his hand, no voice did they impart. No voice, but oh, the silence sang like music on my heart. But soon I heard the dash of oars, I heard a pilot's cheer. My head was turned perforce away, and I saw a boat appear. The pilot and the pilot's boy, I heard him coming fast. Dear Lord in heaven, it was a joy the dead man could not blast. I saw a third, I heard his voice, it is the hermit's good. He singeth loud his godly hymns that he makes in the wood. He shrieved my soul, he'd wash away the albatross's blood. Der letzte Teil der Ballade. Der Eremit, der es liebte, mit Seeleuten zu reden, die aus fernen Ländern kamen, wunderte sich, dass niemand auf dem Schiff ihren Gruß beantwortete. Er sagte, die Planken sehen dürr aus, auch die Segel sind dünn und beschädigt. So etwas sah ich bisher nur im Laubgerippe, das in meinem Waldbach treibt, wenn Schnee liegt, die Eule krächzt und der Wolf die Jungen der Wölfin frisst. Der Kapitän überkam die Furcht, der Eremit beruhigte ihn. Da hörten sie ein dumpfes Grollen unter Wasser, immer lauter und bedrohlicher. Es erreichte das Schiff, zerbrach den Bug und das Schiff sank wie Blei. Den alten Seemann, der im Wasser trieb, hatten sie ins Boot gezogen. Er bewegte seine Lippen. Der Kapitän schrie und fiel um. Der Eremit begann zu beten. Der alte Seemann nahm die Ruder, worauf der Bootsjunge lachte. Ha, ich sehe, der Teufel weiß also, wie man rudert. Der alte Seemann stand wieder auf festem Land. Er bat den Eremiten, ihn zu segnen. Dieser aber fragte ihn, sag mir zuerst, was für eine Art Mann bist du? Damit war das weitere Schicksal des alten Seemanns besiegelt. Der Schmerz seiner Geschichte befiel ihn und er war gezwungen, sie zu erzählen. Seitdem kehrt dieser Schmerz unregelmäßig wieder und sein Herz brennt, bis er seine Geschichte erneut erzählt hat. So zieht er von Land zu Land mit seltsamer Kraft zu sprechen. Wenn er den sieht, der die Geschichte als nächster hören soll, erkennt er ihn sofort. Dann hören sie die Geräusche der Hochzeit und die Glocke, die zum Abendgebet läutet. Der alte Seemann sagt zum Hochzeitsgast, eins sage ich dir, Hochzeitsgast, der betet gut, der alle Geschöpfe Gottes liebt, ob klein, ob groß. Denn Gott, der uns liebt, hat alle geschaffen und liebt alle. Der alte Seemann ist fort. Der Hochzeitsgast kehrt, wie betäubt und verloren, dem Fest den Rücken. Am nächsten Morgen erhebt er sich, trauriger als zuvor, aber auch weiser.
This hermit girl lives in that wood which slopes down to the sea. A loudly sweet voice he reads. He loves to talk with mariners that come from a far country. Morn and noon and eve he had cushion plump. It is the mustard hole he hides the rotted old oak stump. The skiff boat neared, I heard them talk. Why, this is strange, I trow. Where are those lights so many and fair that signal made but now? Strange, by my faith, the hermit said, and he answered not cheer. The blanks looked warped, and see those sails how thin they are and sere. I never saw the like to them, unless perchance it were brown skeletons of leaves that lag my forest brook along. When the ivy tod is heavy with snow, and the owlet whoops to the wolf below that eats the she-wolf's young. Dear Lord, it had a fiendish look. The pilot made reply, I am afeard, push on, said the hermit cheerily. The boat came closer to the ship, but I nor spake nor stirred. The boat came close beneath the ship, and straight a sound was heard. Under the water it rumbled on, still louder and more dread. It reached the ship, it split the ship went down like lead. Stunned by the loud and dreadful sound which sky and ocean smote, like one that hath been 7 days drowned, my body lay afloat, but swift as dreams myself I found within the pilot's book. Upon the world where sank the ship, the boat spun round and round, and all was still save that the hill was telling of the sound. I moved my lips, the pilot shrieked and fell down in a fit. The holy hermit raised his eyes and prayed where he did sit. I took the oars, the pilot's boy, who now doth crazy go, laughed loud and long, and all the while his eyes went to and fro. Ha ha, quoth he, full plain I see, the devil knows how to row. And now all in my own country I stood on a firm land. The
hermit stepped forth from the boat, and scarcely he could stand. Oh, shrieve me, holy man, the hermit crossed his brow. Say quick, quoth he, I bid thee say, what manner of man art thou? Forthwith this frame of mine was wrenched with woeful agony, which forced me to begin my tale, and then it left me free. Since then at an uncertain hour the agony returns, until my ghastly tale is told, this heart within me burns. I pass like night from land to land, I have strange power of speech. The moment that his face I see, I know the man that I must hear me. To him my tale I teach. What loud uproar bursts from the door, the wedding guests are there. But in the garden below the bride and bridemaids sing in hour, and hark, the little vesper bell which biddeth me to prayer. Oh, wedding guest, this soul hath been alone on a wide, wide sea. So lonely it was that God himself scarce seemed there to be. Sweeter than a marriage feast is sweeter far to me, to walk together to the kirk with a goodly company, to walk together to the kirk and all together pray, while each to his great Father bends, old men and babes, and loving friends and youth, and maidens gay. Farewell, farewell, but this I tell to thee, thou wedding guest. He prayeth well, who loveth well both man and bird and beast. He prayeth best, who loveth best all things, both great and small. For the dear God who loveth us he made, and loveth all the mariner whose eye is bright, whose beard with ages hoar is gone. And now the wedding guest turned from the bridegroom's door. He went like one that had been stunned and is of sense forlorn, a sadder and a wiser man. He rose the morrow morn, he rose the morrow morn.